እንኳን ለጌታችን ለመድኃኒታችን ለኢየሱስ ክርስቶስ የልደት በዓል በሰላም አደረሳችሁ። እግዚአብሔር የተባረከ ይሁን። ዛሬ ምስራች አለኝ። እናንተ አላችሁ? እስቲ ከጎናችሁ ምስራች ካላችሁ ከጎናችሁ ያለውን ሰው እስቲ ምስራችን ንገረኝ በሉ። በደንብ አውራው እስቲ አውራው። የኔ ምስራች በትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 9 ቁጥር 6 ነው። ሕፃን ተወልዶልናል፣ ወንድ ልጅም ተሰጥቶናል፣ አለቅነትም በጫንቃው ላይ ይሆናል። ስሙም ድንቅ መካር፣ ኃያል አምላክ፣ የዘላለም አባት፣ የሰላም አለቃ ተብሎ ይጠራል። ይህንን ምስራች የሰማ ሰው ለእግዚአብሔር ክብር ይሰጣል። እንኳን ለጌታችን ለመድኃኒታችን የኢየሱስ ክርስቶስ የልደት በዓል በሰላም አደረሳችሁ። በገያ ደኖ ጎፍታ ዳለቹ ጎፍታ ኬኛቲ ነጋን ጌሰን mata duree walaloo kootii Yesuus dhalateera. Gammadi yaa namaa Yesuus dhalateera. Ifni guddaan bahee dukkanni darbeera. Akkuma dubbate Waaqayyo waaqarraa Yesuus dhalateera. Maariyaam durbarraa mandara Beetlehem biyya Yihuudaatti Yesuus dhalateera. Himimee hundatti labsimee yaa namaa baateetta ifatti. Labsimee yaa namaa baateetta ifatti. Namni of allaalee cubbuu liqinfamee gooftarraa fagaannaan diinaan hadheeffame. Waaqaan yaadatamnaan cubbuun humna dhabee Yesuus nuuf dhalannaan fayyisaan dhalatee biyya lafaarratti lakkii nama miti inni ilma waaqaati nama fayyisuuf foon uffate malee innoo nama miti waaqa guutuu malee innoo nama miti waaqa guutuu malee. Egaa guyyaan irraa hundaaf gammachuudha. mootummaan isaa jigee diinaaf dallansuudha. Isa boonyu dhiifnee teenyee boonna kunoo Yesuusiin darbe barri gaddaa sunoo. Kunoo dhalateera mootiin biyyaaf ta'u kan lagaan hin qoonne kan gumaa araarsu kan sanyiin lakkoofne kan abaarsa cabsu kan garaan jabanne Yesuus nuuf dhalate yootti jiraanne Yesuus nuuf dhalate yootti jiraanne. Akka durii seetee abboomaaf gadditaa dhalachuu Yesuusiin duratti darbita isa dura si duraa babbanaa isa cuccufame inni siif dhalate Yesuus danda'aadha. Isumaan jiraannaan dhimmi kee dhumaadha. Sabni karaa dhabee cubbuun abaarame dhalachuu Yesuusiin waaqatti araarame. Akkuma dubbate gooftaa nuuf kadhatee dachee gaddaan guuttees gammachuu uffatte. Dacheen gaddaan guuttees gammachuu uffatte. Dhalachuu Yesuus warri dhageessan irra deebi'een jedha. Baga gammaddanii galatooma waan dhaggeeffatan. የመነባበነ ቅዱስ በመወለዱ ዳንኩ። ኃጢአተኛ ነበርኩኝ በጣም የበዛ በደለኛ ነበርኩኝ በጣም የበዛ ደስታ የማያቀኝ በሐዘን የሞላ ቤቴ የተንከራተትኩኝ የተበደልኩኝ ሰው ሁሉ የከሰሰ ወንጀለኛ ነሽ ብሎ ሲወነጅሉኝ ኃጢአተኛ ነሽ ብሎ ሲከፋኝ ሳለቅስ ማንም አልነበረም ከጎኔ አንገቴን ደፍቼ ሞቴን ስጠባበቅ በጨለማ ውስጥ ሆኜ ሳነባ ስጨናነቅ በሐዘን ሳለቅስ ማንም አልነበረም ከጎኔ ለቅሶዬም በዛ ሐዘኔም በዛ በደሌም በዛ ኃጢአቴም በዛ ሸክሜም በዛ አቃቴን ደከመኝ ሰለቸኝ ወደኩ ከወደኩበት ሊያነሳኝ ማንም ፍቃደኛ አልነበረም ተስፋ ቢስ ነበርኩኝ ሕይወቴ የጨለመ ግን አንድ ቀን ብርሃን እንደሚሆን ተሰማኝ ከኃጢአት ሊያነጻኝ የሚችል አንድ የሚወደኝ አባት እንደሚመጣ አውቅ ነበርኩኝ ራሱን ዝቅ አድርጎ ራሱን አዋርዶ እኔን ሊያድነኝ ከዘላለም ሞት እንደሚመጣ አውቅ ነበርኩኝ
ሐዘኔን በደስታ ለቅሶዬን በሳቅ ጨለማዬን በብርሃን ልለውጠው ልዑል ተወልዷል። ሸክሞቼን ወስዶ ራሱ ዝቅ አድርጎ ሸክሞቼን ወስዶ ራሱ ዝቅ አድርጎ ልዑል ተወልዷል። አውድኛለሁ እኔን ለማዳን ራሱን ዝቅ አድርጎ ተወልዶልኛል። እሱ በመወለዱ እኔ ዳንኩኝ። እሱ በመወለዱ እኔ ዳንኩኝ። ሕይወቴ በብርሃን ሞልቷል። ፊቴም በፈገግታ ተሞልቷል። ተስፋዬ በርቷል። ለቅሶዬም ደስታዬ ሆኗል። አንተን አግኝቼ አዎ በመወለዱ ድኛለሁ። አዎ በመወለዱ ድኛለሁ። በድጋሚ እንኳን ለጌታችን ለመድኃኒታችን ለኢየሱስ ክርስቶስ የልደት በዓል በሰላም አደረሳችሁ።